Temaşi kerdok ma'yê rûmet kiranî, ma bixêr dî. Ez do ne hevti şimarê derheqê dewaya çewras nêwan di qiseyê bikêrî. Tarîxê komara Tirkiyeyê vera şerê Kurdî xeylek qirkêdişê qewmiyayê û têdaya girdi ameyê zaardenê. Tarîxê devleta Tirkî tarîxê qirkêdişan o. Est biyayişê netewî devleta Tirkî girêdayî çin biyayişê Kurdan o. Kamcı partiyan, kamcı siyasetmedar ben o. Ve bu politikaya zordesti û qirkerê nebediliyena. Armanco serikiye devleta Tirkî her tim qirkêdişê şerê Kurdî yo. Zaniyeno ki pê wêçînşanê serra 1950 Partiya Demokratîkê ameyê iktidar. Şaranê Tirkiye fikriya ki êdî Tirkiyeyê pergala demokratîkê bena. Labelê serrî ravertî û rêyo rastê Partiya Demokratîkê vêciya ortê. Ji pêşê demokratan ginawar o. Înan zî dest pê dişmeniya Kurdan kerd. Yani miyanê CHP û DP'de münavebe estî. Tena nameyê zulmkarî avuriya. Yeno zanayêne ki serra 1958 de Irak'tı beni serkişiye General Abdülkerim Kasım'ydı derbeye ki kevmiye. Na derbe Kurdan re revşa başı amadı kerdi. Kanuni bingeyi demdemiydi maddeye hireyinidir ameyeni müştene ki Kurdi u Erebi vayire hempari Irakî. No dem Mela Mustafa Barzani Leviye General Abdülkerim Kasım'ydı. Name Barzani tesiri Kurdarê Tirkiye zikerdene. Beguman devleta Tirkî waştene ki tekiliyanê Kurdan asteng bikero. Ay ne waştene Kurdê Bakurê Kurdistanê wayîrê hişmendiya netewî bibe. Devleta Tirkî seba ki verniya teyarayişê Kurdan bigero tayî hewldayişê zehîrî kerdî. Na çarçeva de tornê Şeyh Seyîdî Abdülmelik Fırat tala raporeke fermandarê hezanê Bêjiyan Cemal Gürselî keno. Fıratî wextê derba vîst hawtê gulanıdı yatsı adadı Vezîr Fatih Rüştü Zorlû reydi qisey kerdo û tayî zanayişî girevte. Goreyê nî zanayişan Cemal Gürselî raporê xwe di nûşto ki Kurdî çekdar benê û hemverê devleta Tirkî xweverdayiş amadı kene. Ey seba ver girevtîşî vato ki va 5,000 yan 2,500 Kurdî bere qirkerdene yan bere Rusnayêne kampan. Dimara Serok Komar Celal Bayar, Serok Vezîr Adnan Menderes, Ser Fermandaro Peroyî Cevdet Sunay, Vezîrê Karanê Tebîrî Fatih Rüştü Zorlu, Vezîrê Karanê Zerreî Namık Gedik û Vezîrê Awanî Tevfik İlerî miyanê xwe di no rapor erzina. Pevî nayiştî Turanperest Tevfik İlerî wîna qisey kerdi. Ez embazê Kurdan niya, la ek ma nî raporê anêza ma Cezayirê Meyarê Kurdistan. Oncina Vezîr Fatih Rüştü Zorlu zî vera nî raporê yeno. Raporê Cemal Gürselî tenê binîqaşo. Apê Musa kitabê xwe bi namê vîr ameyişê midi nûseno ki no rapor bi destê Ergun Gökdenizî amê û amadî kerdene. Goreyê fikrê ma tiya di paradoks est o. Çiki Ergun Gökdeniz badê jû tewrê prosesî beno. Na çarçeva de mekaleya Bilal Nergiziya bi nameyê Tirkiyeyê miyanê serranê 1945-1980 de Persa Rojelatî Deyra Balkeşa. Nergiz nûseno ki Serok Komar Celal Bayarî raporê Cemal Gürselî wendo û wîna qisey kerdo. Rapor bi destê fermandarê hezanê Bêjiyan amê û amadî kerdene. Yan rapor bero zawardene yan zî fermandar bero vezîfeyê xwe ra girewtene. Ek rapor zaldê neno zawardene o wext babet bera cigerayene. Binî hawayê Serok Vezîr Adnan Menderesî
raporê Gürselî bi endamanê asayiş û mîtê Tirkiye qeseyê kerdo. Asayiş ra Ergun Gökdeniz û mîtî ra Ziya Sel Işıkî tayî raporî amade kerde. Bilal Nergiz iddia keno ku Gökdeniz û Sel Işıkî waşt çevrez panzas Kurdî berê tepiştene. Labelê Apê Musa nuseno ku Ergun Gökdenizî waşt hazar Kurdê roşnbîrî berê kiştene. Goreyê zanayîşo ku Apê Musa dano Adnan Menderesî raporê Gökdenizî wîna erzinaye. Suçê ku müfettiş qala zikeno suçê dardikevdişî. Manî hazar kesan ra panzas merdiman bitepişe û pê qerarê mehkeme dardibikere. Binî hawayê ekma eşkenê panzas bi panzas bitepişe û pê qerarê mehkeme dardibikere. O wext ma eşkenê birese kumara hezarê. Apê Musa îfade keno ku Celal Bayarî raporê Ergun Gökdenizî ezibnaye û wato ku xora înkila hewjî keno. Zaniyeno ku çêkuya înkila yena manaya kinîtîşê kokê çiyekî. Bayar nî metodanê xiraban xeyle baş zaneno. Çêkî o verê cû tewrê qirkevdişê Dêrsimî bî û uzadı rolê xwe kay kerd. Peyniya pevînayîş û eznayîşanê îdarekaranê Tirkan di derheqê panzas merdiman di qerarê tepiştîşî diya. Hikûmetê Tirkî waştêne nî tepiştîşan seba ki Amerîka ra hetkarî bigero bigirêno. Ê plan kerdine ki zimanê Rojawanê de xeyalê tegerayîşê komünîstî biaferno. Oncina waştêne Kurdanê Bakurê Kurdistanê re sê tegerayîşê Kurdî ne sê tegerayîşê komünîstî nîşan bido. Yani îdareyê Adnan Menderesî hetek ra planê binkorî kerdine. Na polîtika tebî hete Amerîka û Kurdan ra eşkayene qebûl diyene. Çika Amerîka hemberê komünîzmî şer kerdine û miyanê Kurdan de zî çêkuya komünîzm qet rezdarî nediyene. Hikûmetê Menderesî semedê tepişteyan Stenbol'da zayek amade kerdine. Peyê bînaya Harbiye de hangarek est bî. Hangar de çevrez hevî hücreyê amade bî. Hücrey xeyle teng bî. Î mendene goran. Binî hawayê desthavtê qanûna 1959 de hirist di kesî ameyê tepiştene. Dest sesê çeleyê 1960 de panz kesî zî îlaveyê lîste bî. Derba gulana vîst hawtira dima hirî kesî tepişiyayê û humara vêciyayê çevrez. Seba ki hücreyan de tena çevrez tepişteyê za biyene dest merdimî bi tepiştîşî ameyê muhakeme kerdene. Badê jî dosyeya di Kurdan zî ameyê îlavî kerdene na deva. Humara tepişteyan bî panzas yew. Labelê na deva terminolojî di sey devaya çevrez newan hesibiyene. Çêkî tepişteyê ku cîwan Emin Batu hücreya xwe di gonî şayîşî Pîzeyê ra Şirrehmet. Batûyê odaya xwe de pê goniya xwe serê dêsî de wîna nûştibû. Ez baxçeyê bendeyî de gulekî biyayîş ra zêdeyer baxçeyê azadiyê de têliyek biyayîşê wêçilene. Bahaneyê tepiştîşî çimeyan de ciyayê. Tayî çimeyan de yeno îddia kerdene ki tepişteyan baştîdabî şîîra Apê Musayî ya bi nameyê qimil. Şîîrê tebaxê 1959 de rojnameyê îlerî yurt de weşaniye. Bêguman na şîîrê raya umûmiya Tirkiye û Kurdistan de xeyle veng vet. Labelê qerarê tepiştîşê na şîîr ra dima negiriye. Şîîrê tena destê hikûmetê hêzdar kerd û seba tepiştîşê bahaneyek afirnaye. Yewz Naci Kutlay nûseno ku îdareyê Menderesî îddia kerdo ku tepişteyan seba letî kerdişê Tirkiye welatanê bînan ra hetkarî girêvto. Hikûmetê Tirkiye heman wextî de fikriyayê ku panzas merdimî
endamê Partiya Azadiya Kurd bî. Wîna Asyano ki nameyê partî bi destê hikûmetê Menderesî afêriya. İddianame o ki derheqê tepişteyan da amade bîde xêlê cümleyê parkêşî heste. Uzadı ameyên nuştenê ki ziwano ki hetê Kurdan ra yeno qisey kerdene tê tewrê ziwananê Tirkî û Farizkî yo. Oncina nusiyêne ki rixmo ki Kurdê Tirkî î xosey Kurd penaskenê û wazenê dewleta Xweser rone. Miyanê tepişteyan de xêlê merdimê roşnbîrî û zanyarê hestî. Portreyê sê Apê Musa, Saîd Kırmızıtoprak, yani Doktor Şivan, Naci Kutlay, Said Elçi, Selim Kılıçoğlu, Muhsin Şavata, Esat Cemiloğlu, Canik Yıldırım, Örfi Akkoyunlu, mabenê tepişteyan de bî. Hete ekonomî û îdeolojî ra mabenê tepişteyan de tayî ciyayî hestî. Misal Naci Kutlay, nuseno ki Örfi Akkoyunlu wayîrê Atolyeka girdi û Esat Cemiloğlu wayîrê herram bî. Tayî Kurdî çepkir, tayî zî rastkir bî. Mavacê Apê Musa, Doktor Şivan, Hasan Akkuş Kurdê çepkirî bî. Said Elçi, Ziya Şerefxanoğlu û Seyên Înan wayîrê fikranê rastkiran bî. Dayê ku tepiştê tedi mendene seba wêşî zav xirab bî. Apê Musa vano ku odayan de merreyê leğimî û esp jî est bî. Tepişteyê ne eşkayên miyanê xwe de qiseyê bikere. Înan seba dayîş girêwtîşê agahî merreyê şixwinayê. Merreyan kaxideke tedi penîr û helwa vêciyene kaş kerdene û berdene hücrayene bînan. Tepişteyan çiyek nuştene û yev bînan re pê merreyan rûsnayene. Nameyê hinî dayîş girêwtîşê agahî postibêriya merreyî bî. Hücrayê ki seba ki tepişteyê bikîşayê amê vê amade kerden. Zoka nameyê hücreyan sey hücreyanê mergê hesibiyene. Gama ki tepişteyê hücreyanê harbiye de mendene biz havtê gulana 1908 de derbi evimiyayê. Na derbira dima şertê înan hîna başer bî. Badê jû Hiristê Nîsana 1908 sarî de riyê kêmiya delîlan derheqê tepişteyan de bira vera dayîşê diyayê. La dima reyna bi destê dadgeha berziya temîzî na birê ameyê xeribnayê. Goreyê maddeyanê söz çöres yew sê û çöres didê Kanûnê Cezayê Tirkiyê newêra muhakeme kerdêş viraziya. Vî sarê Eylûla 1985 de bi bahaneya ronayîşê partî û qerz kerdişê hîsanê netewîyan destpanz merdiman re cezayê bi serranê vîst û çar diyayê. Vî sarê Eylûla 1985 de bi bahaneya ronayîşê partî û qerz kerdişê hîsanê netewîyan destpanz merdiman re cezayê bi serranê di do nem û çar diyayê. Badê cû Hiristê Gulana 1908 de dewa raştê raviyartîşê demî bî. Peynî de hewldayîşê dewleta Tirkiye qelerin û kêmkewtî binkewt. Bi zîrtsê qirawilê awa derya ne qelebiyena. Temaşî kerdoxê ercayê bernameyê ma tiya de qêdiya. Keremê xwe ra kanalê ma YouTuberê abone bibe. Xwedî re mekere. Hayîtê xwe bê. Xizir şima de heval bo.